министрі кабинет төрағасы Ақылбек Джапаров Бавария федералдық аймағының премьер-министрі Марк Зёдерменен Мюнхенде жолықты. Жолығушыда тараптар Қырғызстан мен Баварияның ортасында екі тарапты алақаларды мұндан ары өнектіруінің келешегін талқылап, экономика, білім беру және алдыңғы технологиялар тармағында қызматташуға басым жасашты. Ақылбек Джапаров өз сөзінде бай тарихы және мәдениеті қос жаратылышы бар Германияның федералдық аймағына алған сапарын алғанда Бавария мен қызматташуының келешегін талқылау мүмкіншілігіне ие болып жатқандығына қуанышты екендігін білдірді. Ошондай эле Кыргызстан менен Баварияның ортосунда экономикалык байланыштарды чыңдоону маанилүүлүгүнө токтолуп, эки тарапка тең пайдалуу долбоорлорду ишке ашыруу үчүн улуттуу потенциалды белгиледи. Өз кезегинде Бавариянын премьер-министри Маркус Зёдер Бавария Кыргызстан менен кызматташууга ачык экенин жана жаңы демилгелерди карауга даяр экендигин белгиледи. Соңунда тараптар соода экономикалык жана инвестициялык өнөктөштүктү тереңдетүүгө Германиянын алдыңкы технологияларын Кыргызстандын экономикасынын түрдүү тармактарына кеңири жайылтууга кызыктар экендигин билдирди.